ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯃꯌꯥꯗ ꯎꯇꯤꯜ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯔꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯦꯒꯞ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯕꯩꯒ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯇꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯊꯠ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯐꯝꯕꯗ ꯑꯄꯪꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯑꯀꯜ ꯑꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯑꯄꯪꯕꯗꯨꯅ "ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯁꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯐꯥꯔꯝꯗꯧꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯌꯥꯏꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯔꯧ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯆꯠ ꯑꯋꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯀꯌꯥ ꯅꯩꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ "ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯥꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯑꯄꯪꯅ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯖꯕ, ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣꯅꯦ! ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨꯗꯤ ලාꯏꯅ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯐꯥꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯗ "ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ, ꯑꯩ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯩ ꯆꯪꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯗꯨꯅ "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯪꯒꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯃꯥꯡ ꯇꯥꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯦ꯫ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯖꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯪꯍꯟꯖꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ" ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯪꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯔꯒ "ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯎ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ, ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ" ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯄꯪꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯄꯪꯅ "ꯍꯩ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯑꯄꯪꯕ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯩꯕꯗꯕꯨ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯉꯥꯎꯕꯔꯣ? ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯗꯨ ꯐꯥꯔꯒꯗꯕꯅꯤꯗꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯄꯪꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ "ꯍꯥꯏ ꯅꯤꯄꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯂꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ?" ꯑꯄꯪꯅ "ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯃꯛꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯕꯤꯒꯗꯕ, ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ." ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ "ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯒꯅꯤ." ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯄꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯔꯗꯪ ꯉꯛꯑꯣꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ ꯅꯤꯄꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯝꯕꯒꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯄꯪꯅ "ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯌꯥꯎꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯖꯩ" ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ "ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯎ, ꯁꯥꯃꯨ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯎ." ꯑꯄꯪꯅ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ "ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ" ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯆꯠꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯣꯏꯔꯦ,
Samu macha ama phabagibu leibak tangkhai amasu aduga macha ibema adusu piba leibak asibu kanagumba akanma mi amata leitrabrane natraga ningthau sibu pangbra karino leibak asida leiriba miyoi khudingmak apang mangaktana khulingduna leiraboire manai phangi pangi mapu phangi pangi karino tawriba matosibu fareda apangba makhoigi maral adu aina lawba haidunidana asum khaladuna mathwai nungai aduna mayum yaurakledo imungda prap changduna chak mapuk thanna charaga nungaina pothaduna leiredo nongale samu phagadaba numit haidu oirakle apangna magi mama atombida yenglaga ima ngasidi ningthaugi samu macha adu pharukige chak ngantana thongbiu haina hairei magi mama atombi aduna araiba yenchang thongduna ningthina marai munna thonglaba chak yenchang adu puthokduna pijare chak toklaga apangna mana pugadaba khabai chegap adu masamak hek phengjaraduna taithokna thokduna thaurang loiredo matam masida apangi mama atombina aigi icha asibu loinabada mimang thoktuna leigadaba sarukpudi mahak asi sikrasanu kanaba misu natre khalladuna apangda yenglaga hairei ibungo horel nangna samu phabagi awa pothabada chanaba chayom ama ima hapige haiduna chayom ama yombire mahakna chayom adugi manungda hu hapchalle mama atombiduna chayom adu inthijana yomsanduna apangda pire chayom adune khabaine chegapne puraduna apang adu samu pharurani haiduna chatkredo khara chalaga konung yaure ningthaudusu nipa adu laklagani khanduna samu leiba mafam taknaba manai singda haiduna thamlammi manai singa thengnaraduna apang adu puraga samu leiba mafamda thajinkre suklaba mongsong manung aduda apang adu thajalamaga manai sing adu hankre suklaba mongsong manung aduda apangna khali samu aduna karamna mafam asida leirigadabano haina khanna sum changlakpada migi minam tarakpada samu achauba aduna phring sauduna apangi maikai tamna prap lae samu yaisa aduna machi mana ton phalladuna lakpadu ubada apangna hais mamangaida aina phakhiba samu aduga masigadi yam khenaredo ningthaugi oibaduna yamna cha thakduna masasi yamna chauri boire phare adumakpu yengba tare khanduna ujao amagi makhongda mana purakpa chayom adu thamlaga uthakta prap kakhakhredo samu yaisa aduna su manam sut namladuna apangna leiba mafam yaurakle aduga ukhongda leiba chayom adu thengnarubada chayom adu samu aduna chathokre ngahak leiragadi samu adu hugi maina khangba ngamnaduna dom launa haitharaga leibakta taduna leiredo matam aduda apangna samu asina tuduna hiptuna leiringai asida phahaudaba yadre khanduna uthaktagi phan hek chongtharaga mathakta phamladuna magi chegap aduna phaktoklaga samugi nakhongda chapledo aduga khabai aduna makokta tharaga miyam tanaba laurakledo ho samu phare apangi kholau adu tabada miyam chensillaktuna yengbada samugi mathakta apangna phamlambadu ubadadi tasengnamak samu adu pharabani khanduna thuna yangna mi khara chenkhraga ningthauda paw hangaluredo ningthauna peladuna haina khiba matungina apangda machai be madu luhonglaga leibak tangkhai ama piduna lehalle matau asi mathang tanarakpa urakpadagi apangi mama atombina kalaktuna ningthaugi manakta chelaklaga turare
ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯄꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯥꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯧꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯂꯒ ꯁꯨꯅꯨ ꯌꯥꯉꯪ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯟꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯈꯝꯕꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯁꯦꯡꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯅꯨ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯟꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯈꯤꯗꯨ꯫